Welcome back to my another vlog. Aja gorong bekkun tumi gom ago, jette ton toga milo. Moso macche. Oh, tui India gocche mora lagone. No do, no do, no do. Te juju a patturu turu bekkunore. Te jemon holo ta mui balok polla tare request gocchong ta video gun sei sei ta loge jebatte. Thik oi ta video gun sei sei mor asole betala gom lage. Te mor sedokke guri, sedokke guri experience guribar jarot jeinei beranagoi, ton hot beranagoi sedokke. Mane bari sok mor jebar, te mo sokkani je pura guri der. Senotte tare odani patturu turu tanguri Kriti Chakmare. Te asa gorong tomar gom lagibo, amar loge thago, video bo sej oi sa. Tumi do degor obol murogun hidokken. Hobare mui do bari dorangor ecche. Hobare gome dale gorot firi parim mui na no parim mui. Bor magi do motte gome. O ma, aro huddur age hijeni. Bej boring lagibo tomar sadeyo. Mor ekkena interesting banebatte tare mui ecche interview loi loi jemme. Emon ecche hobor peba tumi ta bepare, jeni hobor no po obol, mui do ene je hobor pang balokkani. Sigonottun duri ta loge agong, mane ta loge no theleyo mane contact do sob somoi thai amar. Senotte. O, arokko. Oh my God. Please, ja tui age. Mui age. Ja. Ah, Prit, aro huddur? Ei to, bej dire nei aro. Jebong, je je ton toge toge jebong, ek dacche huju pele lobong, sigon sak pele lobong, aro bogoli pele lobong. Oh. Jen pe sen lobong. Jaro ton. Accha, thik age. Ani bujai na, seni alu pele huribong. Sen do thik age. Kono thakki, je. Sen do thik age. Pele lobong, motor no pele. Pebong, pebong. Oh, accha. Ena do tui thagode side nei. Tumi do prai sob somoi ejo indi. Te halloi halloi ejo? Mo bonno loi. Iyo. Onno tala phone to gai didi ai. Ekbar monot age mor. Dabana songara je. Video call gocche de more. Se jagagan hundi? Ene do gara jebar sok nei. Hamakkai degem mui. Accha, thik age. Te se jaro ton pat do sob somoi collect gorogoi tumi te. Tor hi tonan bej favorite hoi sa? Hon tonan? Ene do hi honne? Bachuri. Bachuri. Ek dacche huju sot pang ene mui. Jaro ton pat bolte sot pang ene hoda. Te se ek dacche huju hukunore hon more ekka sine di jecche. Sigun hi roson o jaya? Sigun hi doron? Oma. Iyen ole tumi sei paror rubor bagan. Se tole tole bachuri gaj, baj dubo agon. Sigunot bachuri pebonge ami. Aja gorong. Ei, jani jahon ek gaj guri. Wah. Pulo putton. Te sigun hingiri nelon? Buji ponga. Sigun no lobe? Lobong. Okay. Moloi pude hele. Sodonne ai, igun loi pare do. Sigun hi padagani ek de oni? Na de. Na, na, huju gacchunot ekkena alada degongge padani. Dol ekke o. Te ibeni hei no pare a? Ei huju padagani. Ebare do sini do ek dacche huju. Favorite hoi sade, to favorite song hi? To favorite gan hi? Mo favorite gan no? Mui sigon guri bana. Tenga gaji to dangor oyong ai. Oh, te kagei suna na tui amare. Mane to fans unore ba friends unore, to audience unore. Na be moro bu sabang. Igun ole senge tara. Ei gacchun lamba lamba on. Senge gulo, ekko senge gulo doron, ar senge gulo okto bo gele goi malen. Hi honne? Hara onne ai senge gulo. Our favorite gorottol. Sang, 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 ekka. Si dokke. Lagaccho. Edokke guri hola gach. Degor. Dekte yo norom, sot obak phone guri. Bajarot bejonne sigun do dup. Te piri ekka hoi sa, to YouTube channel-o je tui continue guri jor, subscriber do motamoti balukko oyon, te sen mane start guribar tui hingiri bappos, hingiri to monot ecche? Bego poilim honge, mui do hom bej balukko hena hoide YouTuber-ottun search guri seyong. Mane hi hi ekdagi travel blogger banan, aro food, hi honne, nanakkan jinis banan, mui sini hub interesting lagidung sade jeni je. Se jeredi channel hingiri hulon, sini hissu hobor no pedung. Te mor ikko somajje agede tattun, te more hoyekkani jinis sigei di, iye gurinei. Te mui do sob natural jagat bongong, natural jagat bongile mane ekkan je gom, iyo dol, monobhabban je mui iyo gorong. Se monobhabban hi honne, manjo idu degebar sange ai mui. Jarot bongile hidokken lage, natural, natural jinis sade, te mui je tonani ranong, sikken ai balukko mane mui manujore degebar sange ai mui, mui jeni janong sini. Ene do thik oi, tui cooking video bana jerini seyong. Te bari sot sot hebar jinis bana hobor pang, balok bar habe oju. Te he more aro ekbar habe. Aro ekkan ole, polim polim video jokke banneyong sokkene hi honne, mui hodagani hodeyo, hingiri banem video gun, morobo dim na no dim, seni loi mui confuse tang aro. Morobo dinei banem nahi emne suri sari bana music dinei banem, seni loi balok tension-ot guri thedung. Hitte bili hoda hade jeni je morobo mui suni suni mui lajange, mui mo video gun first first video gun baneyonge sigun. Ek pala rini seni se mui ar rini se no parong ar sigun. Ja bana upload dong rini se no parong ar. Ejo song morobo sunile mui lajang se robo sunile. Asole tui mor loge share gocchos se hodani thik oi. Te mui do sob somoi tore hodung, mane gom lage betala, te mo somajjeyo agon to video jigune san. Te balokkani jagattun agon, te begottun emej bachuri video bo bile tara emon gom lakke, mo thik oi mottuno gom lakke betala. Dol dol comment ecche siyot ene. Asole betala tui mone gorocchi mane confidence no ejede ai to settoman. Hintu asole balok jone appreciate goron to video gun, bojoman gom lage gurinei. Mane edikken iyot tara jigune no degon, jigune town-ot than ba iye edikken iye guri no degon ni, sigunor mane sade gom lagede ai. Ei life-an do tara no pan. Asole betala gom lage. Mui do jokke oi time pang sokke oi tomar loge ejong. Time spend gora ejong. Onek onek jagat bereyoi amiyo. Hub gom lage asole. Accha, thik age, je obel patti thoge. Je. Te ei jagano nangan hi honne? Ei jagagan Iben hi hon? Agedi thanda sora honne ai. Oh. Iben agedi hena hoide biret gaj taru melo thanda, emon ki soraganot mach changara bek pai. Ikkini gacchuno happon hi honne bek poribesh dongso gocchon ikkini. Aro gaj habi hubai robar sara lageyon, jar je bagan area-t hena hoide. Te soragani goda don, jar je pejari baneyon, sette ekkena rod tod oye oye ikkine agedi do thanda elo, thanda sen gom lage etteyo. Senotte aro thanda sora han. Jinis, nanakkan jinis paide, padiya, chi hi ekkola do ami padiya jo bodayo peye. Hi hi pai. Oh. Te sen te thanda sora nang. Hoi. Yes. Oh no! Nei, sini. Oh, oi, oi, oi. Hoga pide baran nei, oh, sini loi. Yes. Wah. Jodi no sinile, mui ekko hoga pide baneyonge, se hoga pide video bo siyogoi. Wah, ekke dol siye. Oh ma! Ekko aam gaj peye, indi jaro bidire. Puro ek gaj aam. Te ibe por na no por hijeni tumi. Ibe aam gaccho. Ibe aam gaccho. Ibe aro ekko onno gaj, mui mone gocchonge bekkan aam gaj. Ibe aam gaccho asole. Wah! Te hingi paribo? Dekho, lamba honne ka. Aam gaccho honna lagedegi, mamu parapang lagedegi. Se ami bera ecche jarot, te bari gom lager amattun. Aro ekko aam gaj peye idi sibette aro bej huji oyon, aro degong aam parelloi. Hi degotte tui? Oh my God, ekka degebar joruri age do. Hi? Ibeni sino? Ibenere hi sinile male comment guri gura jani. Indi nahi? O ma, indi pejari pejari jebonge. Few moments later. चप्पल तो देखो। Moja de, moja de. Te Ecche mo loge je edok mane request goranar pore Tontoga ini mo loge hedikke lager jarot? Dekkan do thik age, hub sabdane ejjong, hintu ete ete un garaji udi ar balok dur song. Tengani se paro hedekken obosta. Attaniyo degor hedekken oye, jodagani do honne lab nei. Hakke jodagani are mudu. Se jodagani do degoi. Gom lager je. Betala tumba jata. Mani begottun garaji sa. Puro tumba nigile sumi sela sumi sela ri oi. Edokke lage tor garajani. Gom lage. Gom lage tar ek. Sumi sela sumi sela ri oi. Edokke lage tor garajani. Gom lage. Gom lage tar ekbar gare dongoi na yo. Arekbar gare aide jaj. Sen sababik, Tontoga gele hodo muro udinei laminei, hodo sora sora jei hebong. Senire ignore gurinei hottoman ei video bot enjoy gurilong, sen baji lolong. Enjoy anore monot bani mor ei Tontoga part 1 vlog-ko iyot dojei dilung. Ar ei interesting vlog-ko juni monot puri thele like goccho, comment goccho. Song somajje ma bon bab bei loi share goccho. Ar subscribe gotte puri no pello. Milibong jadi part 2 Tontoga vlog loi. Sedokkon song, take care. Bye bye.